Ҫынна ырӑ туни нихӑҫан та ҫӗре ӳкмест, ырӑпах каялла таврӑнать теҫҫӗ халӑхра. Чун хушнипе сӑваплӑ ӗҫ тӑвакансен пурнӑҫӗ те ӑнса пырать. Чӑваш Енре ырӑ ӗҫ тӑвассине мала хуракансем сахал мар. Вӗсен шучӗ 68 пине яхӑн. Волонтерсен 60 проценчӗ 14-30 ҫулти яшсемпе хӗрсем. Чӑваш Республикинче 300 ытла волонтер отрячӗ ӗҫлет. Вӗсене кашни пӗлӳ ҫуртӗнче йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑру ырӑ ӗҫ тума хастар хутшӑнать. Яшсемпе хӗрсем хӑйсем те ырӑ пуҫарупа тухаҫҫӗ. Сӑмахран, кашниех ҫӑлма пултарать проект. Ӑна медик-волонтерсем хатӗрленӗ. Вӗсен шухӑшӗпе пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑру пулма пултарать. Ҫакна шута илсе пӗрремӗш пулӑшу пама пурин те пӗлмелле. Ҫак ӑсталӑха пӗлни чылай ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарать. Тепӗр проект – спектакльсем лартасси. Вӑл виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Унта аслӑ ӑрури ҫынсене явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсем сывлӑх енчен хавшак ачасене юмахсем кӑтартса савӑнтараҫҫӗ. Кашни проектах ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстермелле. Пӗр-пӗрне ырӑ тусан тӗнче те ырӑрах пулӗ, палӑртаҫҫӗ канашлӑва пухӑннисем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.